Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag bigat yu amin nga sangapada papagayam. Manibot ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa, Dear Manong Nemi. Kadto ti pagayam yun ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablawak itinembag bigat kadakayaming sa kapada. Good morning, good afternoon, dita Amerika. Pagayam, pakishare ti programa tayo please. Kat padanan nyo, ti pagkasaritaan ni pagayam tayong Danica, iti panangisurat ni Saldi Codal, iti Barangay 8, San Nicolas, Ilocos Norte, nga napoluan iti duduugan nga intablado. Wano duugan nga intablado. Yan, naunag na iti title, ngayon title ni Saldi Codal. Padanan nyo pagayam. Idayon rugyan pagayam nga ibasa na iti pagkasalitaan. Iti pagkasalitaan ni Danica Napoluan, duugan nga intablado. Iti panangisurat ni Saldi Codal, iti Barangay 8, sa Nicolas, Ilocos Norte. Sa Godayo Norte surat, Dear Manong Nemi, Manong Nemi, madamamanin ti sinupi at mi, iti asawak, iti tagundaway ni Raymond. Kat nakigtutak Manong Nemi, iti baganakit din, Manong Nemi, nga agsina kam kanon. I'm very sorry, Danica, but we have to face the consequences. Nailiwanak ni Sanayda. Inayat kamat, iwan, ano ko inayat kamat kan sabaritan, ti adda amariknak. Mawatan na kuma. Agsinatan. Gabota o bawlaeng tagpanagdenden natin nga kasawa. Awan na sa serbina. Kat baka pong tutak. Shit, Raymond. Don't do this to me. Marurudak. Manong Nemi, saan nagngangawon nakastakin nun at tinagam ko? Mawatan na kuma, please. Please understand me, Danica. Almost 5 years of our relationship. Ngam saan nga madaan ti anak? Because of you. Inayon na. Kat bimara, Manong Nemi ti salitaan. We've been discussed this matter before since we have adopted son. Di mo ko na nga di mo ipatag, di mo kaya't nga ipatig ni Rhea kas pudong anak. Kinuna, ngim natanggan desisyon di asawa.
Diyan mo ti aramidak manong. Nagsangitak. Nagsangitak na ditalangan ti mabaling kong aramiden ti umawat ti panakapaay. Kasla kayat kundi agbabawi nga nagteng ko dito'y Hawaii manong. Impagarob ko nga paraiso ngem apay akas to itan tinagbanagan ti panagdan nami kini Remo nakasagasawa. Itatada kami nito'y Hawaii. Umadas ka dilatan ti rason nga jak baikan iti anak. Tapno kabaylan na nga iwaswas ti kalay sami. When manong nemi amok nga darinteg iti provision ti marriage iti Republic Act. Ti divorce nga mangidominar iti nasingked agapo iti panagsina ti agasawa. Gapo ka dagiti rumswa nga problema iti nagbaitan mi. Ti panagdan nami. Gapo ka di tada kami dito estado ti Hawaii ket surutan na nga linteg. Kasano nga rodan ti nagkinarian mi. Kasano matiriknak nga masaktan. Awan ka din tinabati ka panangipatag na kaniyak. Gapo ka dilahing iriday diya nga Senayda. Naulpit ka, Raymond. Awan ti panagbuteng mo ti Diyos. Takabaylam nga rakraken, iti apag kanito ti sagrado akalesa. Hagbabawi kanto. Hagbabawi kanto. Nakunak iti isip ko manong. Manong nemi, kasla kayat ko nga ibabawi ko no apay nga mangada kami tinagkalaysa. No apay nga ta kami kini Raymond tinagasawa. December iti taon 1975. Kasla iti kalmalaeng no panunutek iti naunday deta nga pagteng manong. Since 1975. Iti agsabat ti dalan mi kini Raymond, iti daan ken duugan ng tablado iti plaza ti ilimi nga San Nicolas. Naira na iti ti panagfiesta ti lugar mi. Kada na angay nga pasalip ti kanta, tay kunada nga awag ni gasat. In pronto a pasalip, awan ti audition ken practice, kasta ti konsepto iti ti salisal. Nagpalaistaak, nagpailistaak. Wen, takayat kumet nga subuken tigasat ko. Nalingak mo ta kumanta manong. Ano, amok pa siya ti kumanta. Siya ti may kasyam nga agkanta. Wow, number 9. Napintas ti umunang nagkanta manong pinalpalakpakan ti kiti agbuibuya. Kumpanyaran ti gitarista. Kanada pa'y drummer. Wen manong nemi. Mabatingtingan ti agkanta nga agkyak wano sa awan iti tono wano ma-out of timing. Kahit ko sa wen manong madiskwalipika daytoy mabatingtingan. Amom data nga pasalip iti manong. Kahit saan nga matuloy iti nga agkanta no mabatingtingan. Agkabikabang mariknak ti panagnervyos ko manong. Kabuta nabuyak tinapasamak kadigiti na duma nakababain samit ko na. Tapermi ti kantyaw dagiti agbuibuya kadigiti mapatingtingan. Katawaan daklagad dimet ko na. Kaya di tabatang kon ti agkanta. Dinamag ti kampanyero ag gitarista iti piyesa akantae sa kabayatan na inersaasan na. Di kag nervyos pintasam da kanta. Kasi iti kinapintas mo. Dani ka, kinunana. Nagtong edak. Kat nadaanak iti pigsa ken determinasyon ag kanta. Pumanong pinasakalian na ati gitarista. Intro iti kanta pasakalya. Sa injenyas na arugyakon ti ag kanta. Ket inbiyat ko na ti kaslabala ti pana nga ayog ko. Kabayatan nga kanta ak nariknak kan na matangak iti expression dagiti agbibuya. Maraksakan kan napasnek da nga mangimutek-tek
iti himo, iti ayo kakanta. Kan iti malpas, na limbong, nga sipsipat, kan riyaw, ti simmabat kanya. Inalamanak pa iti gitarista, manong name kaslakla, iti maitay tayo, kiti ragsak. Ada si Meksek, iti panunod ko. Diyos ko, pangabakan na kadia, kinunak di isip ko. Ini waragawag, tinangabak, manong name, talo, tinapili nga mangabak. Umuna, manong name, first, second, and third. Imuna manong name, inyawag da iti third prize. Sa idikuan may kadwa. Kan iti iyawag dan manong name, kan iti iyawag ti MC, tinangabak, kunana. Kagaya, bikin kamsat. Na ito yan, tinangabak. Awagan na nga ron ti champion. Asino? Sino amuyo? Asino? Apo manong name, idirida. Tsaka mo no anyat idirida. Awan sabali no saan nga ni Danica de la Cruz. Opo na yun manong name, tikas taon nga riyaw, kan palakpak na ginara tao, gabota amuda nga siyak, gabota siyak, amuda nga mangabak. Diyos ko, gaman na, kinunak. Kat kastoon itiragsak ko. Day din tirogi nga nagsininged ti panagam-amumi kini Raymond. Ni Raymond nga iso itiya gitarista manong. Nagpagayam kami kini Raymond ket inawis na ket minsan ngagkanta iti panagtukar da iti balikbayan night program. Wen manong balikbayan night program. May naig pa lang ti paset activities ti fiesta idi nga sa Nicolas. Ta naikamang isuna iti combo group. Dagiti dalaing singers ken tumotukar. Ket manong naimi inraman ta ko niti grupo da idi agangay nagbembera ko niti combo. Karingam agpabuya ken nagtukar kadagiti agfiesta kadagiti munisipyo ti probinsya ken makadkadanong kampay sa Cagayan, Isabela, Ilocosur, La Union, kanda dumapay nga paset iti Pagilian manong. Nagrayon ni Raymond kanya ket siyempre sunong batak kaputo mariknak nga ipatpatig ko. Nalabit, na-develop ti riknami kabayatan tingkam panagkuykuyog. Nasingbit ni Raymond, malaksid nga nagwapo kinalaing, talentado. Agpada pa iti pagduyusan tirik nami. Titayak, ti musika. Naka-petisyon idi ni Raymond kadagiti parents na when nga dadagiti parents na iti Hawaii ket nakapetisyon ni Suna. Idi agangay nakapambatan sa Hawaii kanidi umay agbakasyon. Nagkasar kamin. Kat nagsublimat lang sa Hawaii sa inlakad ng petisyon na kaniyak. Kaya iso na manong name di kapunan no apay nga nakaumayak dito Hawaii. Alis to lang idi ti aguray kadagiti nga panawen. Saan nga narigat, saan una nga naiget manong name ti US Embassy. Nga agirisit kadagiti sumrek di Estados Unidos. Naragsak ti panagdinamika sa gasawa. Nga may diduan nga tawen tinapalabas. Awan maten dumteng nga bungami. Di ka maten madaan iti anak. Iso nagtulagan mi nga mangalan ti adaptaren mi. Nga iso da ito ni Ray. Anak ti kapsat ko. Kaanakak. Isot inadap mi. Ket inalam mamit iso na dito Hawaii. Doa idin titawen ni Ray, ni embagla nga panguray mi iti dadateng ti panagsikog ko. 5 atawon metlaengen tinapalabas ngem awan latta ti dumteng. Mariknak nga maupay ni Raymond.
ket naawanan tinamnama. Banag manong nemi, nga limami isuna kanya. Limami ti panagilangen ni Raymond kanyak. Namaklaingin iti gangay, nga addan sa baling nga babae ti biyag na. Addan kamalala ito'y, nga isuda ito'y ni Sinaida. Sinintar ko ito na minsan, kaday na nagkapuna nga nagsinupkat kami. Pinakawan ko iti gangay. Tadyak kayat nga kumaro, tigiwang, ti relasyon mi. Ngem nalabit na umangatan, isong ingkadengnan ngaksina kami manong. Nga ito na ito nga panagsinupyat mi. Inulit-ulit na. Agsinatan! Nagpagpakaasyakan kuha nangem sa anak ngayong pangang. Naipila ti divorce kat naaramid ti annulment ti kasarmi kini Raymond. Nagsina kami. Kat inalami ni Ray iti sidong ko. Ngem babayan ti linteg ti estado ti Hawaii. Karbengak nga laen ti ited ti asawak nga sustento to ti adopted son. Masapul nga sustentuan na. Suportaran na. Kat masapul nga agtultuloy nga suportaran na ti ubing aging ka iti tawad nga sa nga 18. Binanawan mi nga rod ni Edmond da kami kini Ray. Kat si mapulak ti pagganan mi nga gina. Nakipagnaat kami ti temporaryo iti maysang nga kaobraak. Ngami di makaornungak nangala ako ni ti balay nga tinnagan. Katangen ti makuna binulan at tinnagan man. Bayadan ti payment for monthly amortization. Naimbag tadamit mailatang idi nga pagaywanan iti ubing. The children home care ako nada. Kaya't mapangkuibatin ni Ray no kasta nga inak agtrabaho. Sa numalpas ti trabaho, mabang ko lang masunduan no aggapuak iti pagtrabahuan. Nabardas manong name di panaglabas ti panawen. Nadamag ko laingin ng insang peten ni Raymond ni Sinaida. Siya di agangay manong name kat nagkalaysada. Nasakit manong name, tinakam ko, nasakit para kanya. Ni Raymond, nga inay-ayat ko. Adan sa baling asawa na. Manong name sakit tinakam, tibiyang ko, kit idi, nasut gapunan nga nagsangsangitak. Na maawan tinaaramit ko. Failure ti relasyon bi. Kabatasan ko may kanisurat ti anak. Nembaglangin, idi napetisyon na karigidrakkel ko. Pidinsyon na karigidrakkel ko manong. Ken gastamat ten di kapsat ko. Aging nga nakaumay damat ten dito Hawaii. Sumit at pakalaglagi pa kini Raymond. Naalak na kita na kakapsat ko. Ito na sa anak ko mga kasaridi, siyempre, sa anak ko mga nakaumay dito sa Hawaii. Saan ko mat kumanga naalat ti pamilya. Nailuluwag ko ti sakit tinakam ko di agbayang nalabit kabutam. Adan ni Ray ng anak ko. Ti adopted son ko. Kaya nadamat pakabuklan ti pamilya. Manong nemi. Siyempre, naragsak ti kaada, dagitoy nga pamilyak dito dan na. Kas noon iti parang yaman da, kaputa na naalak ida, iti likodan, nga naliday ti marriage sa life ko. Nabigsamot pa lang, digdarakkel ko, manong nemi, kat naisirek ko ida, iti pagtrabahuan, kas tamat ten digduang inauna nga kapsat ko. Dalos, kani Beatrice, nga magbasa idi, tinaudi akapsat ko, ni Mayo. Adamat na kiti kundaway nga ingka magpaspasyal. Sadyay mawi manong na mi. Mawi idi, tinagdanaan mi ti pamilya. Idinto ta sadyay metway paho iti ng panawam mi kini Ray, ni Raymond. Iti lugar nga ng isang patan kanyak, idi ni Raymond.
Adu nga lagip, adu nga naragsak nga pagteng iti biyag nga nagdalyasatan mi sa jaway paho. Adu agagayem ken lugar adyak malipatan. Kasta ti biyag, iti duugan nga empleyado ti biyag manunemi. Di pa nagamamumi kini Raymond iti duugan ng tablado. Iti gitarista isuna idinto ta kontestanak kat siyak ti nag-champion. Umanay laing nga liwliwak ni Ray nga anak ko manong. Ta idi mangruging agbasa iti pre-school, kindergarten, ket nangato tinagunod na ti Academic Excellence Award manong. Nabasdan kaming agbasa ken nagsurat. Ni Ray nalaing agsalita iti Ingles fluently akasla no urnos ti balikas ngem saan niya slang. No pekasta adadang insuro ken kuana ti paragsao ti bukod tayo nga lagwahe ti Iloco manong. Tapno inton umay kami agbakasyon dita Pilipinas ket maawatan na ti pagsasalitaan. You deserve it, Ray, my love, my beloved dear son. Keep it up to good work, okay? Inarakop ko manong name. Kabayatan na inyukur ko iti pamadayaw na iti itang pa naka-award na. Oh, my beloved dear son, keep up the good work. Inarakop ko nga inyukur kang kuha na ti gold medal. Thank you, ma. Insungbat na. Kat nakarignak din isang sangayin nga rag-o ken ragsak. So different and meaningful feeling. Kinagawa ti Diyos ko na iti isip ko. Adamat sagana nga nagsasangwan mi sa diabalay mi ket naragsak ti pakabuklan ti pamilya. Hug and kiss your grandpa and ma, my son. They have a surprise gift for you. Kinunak. Ket nagtalugod nga nagdisnudumit lang ti ubing ket pinendana nga pinagsasarunong pa yan, hindi kakapsat kong hinag. Siyempre, may sabay-sabot mang iti gift, adapay $, almost $10, adapay $50, na siya datatang kininang, agad gabuta, nakwartaan ti ubing, we live happily together. Kaday talaunay ti pakaragragsakak manong. May awang ko, tisang ko, nga panagas-asawan. I was 30 years old during that time when awang pa'y itiya nang isukatan tiriknak kini Raymond. My feeling is mutual. Adaman dagi di mang sutsutil kanya, kunada nga sayang kano ti panawen nga sa anak nga agragsak. Rumbeng kano manong nemi, maminpinsan nga lipatek ni Raymond nga agasawa. Ket agasawa akon. Agasawa akon tapno naragsak ken adamet labuan ken partner ko in life. Ay, naligat tawan kadkaduanan tiya Danica. Nang runay tirabi nga nalamok. So nga agasawa ka man eh. Kung kunada. Ngam tsakin kan kano idamano. Narigat ti mapaay ken masaktan kunak iti bagi. Ngam no kastangag may mesak manong name. Mapampangunot ko ti kasasad ko. Agpeso ti kunada kunak. When? Naragsak iti kaadda ti imbilang kong anak. Ti adopted son ko. Ken ti kaadda ti pamilya. But there is something nonsense. I really feel to be a comfort. Kasapulamit lang nga talaga. It's but natural of human being like me. I need to be happy more than this. Kahit kumagtagragsak. Kahit manintiagragsak man. Dimteng kas karakter ti eksena iti duugan nga entablado ti biyag ko ni Simon.
manong name. Dimteng isunak. We know and acquainted each other one time I attended birthday party. Imbaga na nga tagos kanya manong name, di ka mamu kami. I will marry you, Danica. What? I will marry you. Pakiulit. Will you marry me, Danica? Kinunagad din hindi madamating kang panagsalsala. Amazing yun na. Nag-press comment kag salsalita na ito yan. Ngam disente matitignay manong naimi ka na damat pamuyaan na. Nataer ni Simon. Agtayag na ta 85-9. Tangadek iso na nagsala kami. Irinto ta 5'2" lang ti height ko manong. Corny kamit, Simon. Italay nga nagkita ta. You're so speedy, you know. No. Sana kagangaw. I'm still looking for someone. My wife has gone away for several years. Kinunana. Condolence. Insugbat ko. Kat pinareng na manong. Dinakpayama mo. I mean, tinapalapas ko. Dani ka saan nga napatig kanyak, tinapalapas mo. The most thing, I like you. And please accept me. Because I really fall in love with you, Danica. Tsaka mo, Simon. Napartas ka unay. Kahit siyempre, panunutag ba't kaya mo nga ron, no, at damat ka di kainagaw ko. Insungbat ko, no, awan. Patyan na ko, Danica. Saan ka nuklukwan? Promise, cross my heart. Casual ng imbaga na dahi tama nung name. Sana insa, didakulab na iti barukong na. Please, Simon. Give more time enough. Saan nga lakatag desisyon. Nang roon na instant matikayat mo. Ingalintagak. Okay. It's okay. Pasyarin ka doon sa Jabalayo with my parents. Umeda ka sa sawayan. If you let me to do that. Makulit manong name. Ngayon insungbat ko tikastoy. It's up to you. Tawagan na. No available. Dito ipadrakal ko. Kaya damat na trabaho da siyempre. We are all busy in our work, you know. Manong naming bes ko mga kedkedak na saan kayo nga umay ko na. Yung bagak mo nga umay dan to kat tumawag dan no, saan nga mga busy. Yung mapay kasi sungbat ko. Kasladag karayam nga paray ti bagik manong, my God. Ano da ito yan? Kunak manong name. Coincident? Yakin pangarup nga karayde nga aldaw kat iso iti panangiset ni Simon nga umay da pumasyar iti balay mi. Inirede nga nasapang nga bigat at nagsarde nga kotse iti sangot ti ruangan mi manong rimuar nga nakalugan nakarimuar ti nakalugan kat nasdawak di makita saamat nga ni Simon ni Met Raymond. Nakita ka ni Raymond manong name iti umay anya nga tatipanggap na. Naku nakitibagik. Kat binayak ka na kuni na panpinastrek ni ading ko. Nayawawang ka Raymond. What can I do for you? Siyakti mo na nga naguni manong. Tanakamulang kat din nga mangkitkita kanya. Danica. Anong pasapon mo? Nagsina kami kini Sinaida. Ha? Nagsina kami kini Sinaida.
Just kada iti nga babae, ugly, you know? Diretsong yung bagana. And so what? Kaso alaman kasi nalusot ko kayong kuana. I'm done failure, Danica. It's a big mistake. Grabe. Imerteng tirupa manong name ni Raymond. I don't mind. Apay nga umay kaitakan niya. It's done, Raymond. Nalpasin ti amin kadata. Danica, numabaling kumapalagit isimpara ti amin, please. Let me explain. Shit, Raymond. Damn you. Ever since everything you made me foolish of Leo. Huh? Ever since everything you made me polished of loving you. Sinail mo tiriknak. Sinaktanak. Sorry, Danica. Naamin ko ka nagbidotak. So nga tuya kita nga dumawat kang gati pamakawan mo. Please. Give me one more chance. Ada pa nagpagpakaasin ni Raymond manong nemi. Sakit din igayat na, ngay kurno, ngay parintumeng. No! Don't do that, Raymond. Saka agparintumeng ang kasta, taor ay nataramidem. Nalpasin di amin kada tako nakmet. Di mo ka di maumatan. Ha? Nagsangsangit akman. When? Saka mo no apeng rumbeng siyak tagsangit. Diyak napuputan ng masadagtanak ko ni Ray, the adopted son ko. Ma? Why are you crying? What's wrong? It's okay, son. Linidilig ko di kitiluak man. Who is he, Mama? What is your problem, guy? My mama's crying. Sinangon ni Ray ti amana manong name. When? Amana ko na. Tada kami nga kasawa idi tinangisiyangkat di papeles iti adoption. Ngamit kinaganos ni Ray na labit saan na nga malasin ti amana. Gabati saan na nga panakakit kita ti almost several years. Ado ngamin manong name tinagkutongan ni Raymond. Please, my son. Can I hug you for a moment? Injaya ni Raymond dagiti imanan. Kahit nagtulnog bet ti ubing manong. Manong nemi. Nakiinarakop ka ni Raymond. Kahit nasiputak ti panagtedted ti luwa ni Raymond. Maribukanak manong. Itapay bet nga kayat kon ti agasawa ko na. Sakit. Adad to di Raymond. Oh, stupid. Matikawak, inidiya ka sa saad. It's hard to decide ngayon niya kumapalang tinaskin nga panunutik. Uno panunutik. Raymond had gone in my life. I have to move on kung nakitibagi. But since adabanag nga mangriro, iti pangiting ko. Malagip ko ti kasasad ni Raymanong. Ti apelyedo na. Kat na isurot iti amana. Nga iso ni Raymond. And I don't want to deny that. Pudnoon iti atamanong. Kasanun no andan to nakim ni Ray. Indun dumteng ti umiso nga tawan kanestado ti taig na. Dinaktungan tapapalawan. That was really buffering in my part. It's hard to decide, manong name. Manong name, pimanaw siyempre ni Raymond. Kat nibagagkan kuha ng adyak makapagdesisyon. Aging kaadimteng impay-payso ni Simon, ti parang asawa na, imay dalang asawa. At nadagidagad na kengkwara si mangumat datatang ganinanang at dapat lakas ta nga tradisyon kada iti nga panawen manong.
o may mga asawa. Why no bay Hawaii dito yan kadadalata kasta. Kasta di kiti Ilocano. Isurot dati ti kaugalyan ti Hawaii. Ngayon tiyak nakapag-desisyon ka na di akong daway. Yung baga kadakwada manong nami nga baliwan danto ti umay para kisarita ka na kami. Please, Danica. Di na kumaunay pagurayan. But I respect your decision. Kinuna ni Simon. Naragsakbet ka din na pakabuklan di pamilya na ngamitibiyang ko narigat nagdardarasudos. Napadasa kong dinapaay ka nasaktan sakit adda ni Raymond. I am hypocrite to tell you, manong name. No ilibak ko during that time. At talaga nga Jack pala may waksi panunot ko ni Raymond. Isu pala manong. Isu. Ngayon tagunak narigat ang kamalibanen. Rumbang at timbangin tiriknak. Do I have to select to the two man bothering me? Or else, I delete. Or i-delete ko. Iti panunot ko na gito eh. Kahit ko iti nagpatulong iti miso nga advice manong nemi. Sika balasan ko. Sika turumbeng nga magtingiting tiriknam. Kinunaniinan. Sabay amon de nga Raymond kapsat. Na minsan nga imbasura na ka. Binanggimit manong nemi ni Manang Beatrice. Alakit bayaan nyo ngagpanunot takapsat yo. Panunutan na siguro matati. Utang ka na yung baganakam. Biti dating asawa na. Ani Raymond. Panunutin nyo no saan nga iso ni Raymond awan tayo kumamat dito Hawaii. Kinunamat ni tatang manong. Pudno ni tatang kunak. Kasta. Ti kudug tiriknak. Wayan manong name maliksid adag ito'y tagdadata nga rason nga jak nagdesisyon. Adjak ag desisyon iti instant. Mapanunod ko pa iti biyang ni Ray. And most of it, at napay laing ayat, nga naitalimang iti paset ti pusok para kiti Raymond. When manong name ni pailang Raymond, ti agikot iti pusok. Nga maddadag iti kundawi nga awisan nak ni Simon. Ngayon ka mag-dinner, syempre, pagustuak mata. Ngayon tsak pa'y inaklon nga na yung pinsan, tikid daw na. Ngayon bagla, pagustuak, ti awis na. Just a friend maybe. Ngayon madalag iti momento, anong nemi, nagtumpong dagiti duwa. Kakuyok ko idi ni Simon at damat ni Raymond. Nagkikita kami di may isa nga party. Amazing ko na. Tamok nga adda ni Raymond sa Jaway Paho ket nakadanon man lang isuna dito Maui. Nailit ti lubong. Nice to see you again. Iso ka di? Kinuna ni Raymond. Nga intudo na ni Simon. Jakim bagro pakasta idi manong name ti behavior ti naud-udi. Kat nagbinara ti saritaan. Sorry bro. I just knowing if you're the one with Danica as your partner right now. Insungbat ni Raymond. Mind your own business yet. Kidrabat ni Simon Mano. Sus, delikado. Baka dagkabil ko na. Wakit nagkinarit dagiti duwa manong nemi. Irin to tayong pakumbabamat latan ni Raymond. Ngayon saan nga makatupal. Please, Danica. Tell him the truth. I'm your ex-wife. I'm just asking. No isa itanti. Kinuna ni Raymond ngem dinusag ni Simon. Ket ni agabaldan. Help, please, help, please, help.
Impok-pukaw kining pakaasik iti panagpatulong ka iti adda nga nakaimatan. Ket maawatan dak dagiti timulong kada kami. Agdardar ti bibig ni Raymond diniswan ni Simon wenno ni Simon manong name. Inalak ti tisyo iti kotse nga nagluganan mi kini Simon. Ket pinunasak ti agsaysayasay nga daray ti bibig na. Danica, come on! Kinuna ni Simon. Ngamtsak in kaso. Ginuyod na kidingin sa iti kotse, ket pinanawa mi ni Raymond, diya mo taramidak ka di akong daway. Nabiglag tinapadas sa pasamak manong. Siyempre, naipakita ni Raymond ti sakit ko. Sa anak nga matimtimek, kabayatan ti panagtartarayan ti logan. Intuludnak niya Simon iti balay mi. Thank you, Simon. Kinunak iti bumapa. It's okay. See you tomorrow. Insungbat na. Kaya't pinataraynan ti logan na apimanaw. Manong nemi nagdiretsuak iti silid ko. Kasaladyak pailanam namain nga nagkita na ginito nga lalaki. Kaya dito yung papas kundi nagsangit manong. Inggadang ko ti panagbakasyon ko dito Pilipinas. Kaya batik ni Ray, gabutid na paraganal. Oray ta damat na kinarakel ko ken kakapsat ko nga mga sikaso ken kuan. Kaya't ko ngamin manong naming aliklikan dagiti dua lalaki. Da Raymond ken ni Simon. Aladalay nga wasaktan tiriknak di papaspasama. Nang runa manong naming ket addan nang ruki na irugin ti susik dagiti dua lalaki. Apag iso nga naira na iti Pasko nga panagbakasyon ko manong. Naira namat no kuha ti fiesta ti ilim na San Nicolas. Kasa naipagagangay nga aramid ti Pasken ti fiesta at na mailatang harabi nga parag mabuya iti plaza. Kas kumay ti singing contest. Sa ti sumarunong aldaw, drama comedy iti Ilocana. Uno drama, komedya Ilocana. Ken balikbayan night. Sa iti coronation na rites. Iti padakakorona ti Miss San Nicolas 1984 idi manong. Dua ti mambalin nga pagbuyaan idin ti pesta. Ada idin ti Mini Cultural Center ken Old Plaza. Ti kunak nga duukan nga plaza wano duukan nga tablado. Ti Old Plaza. Among data ti sidag ti simbaan manong. Kada dumat manong name ti Agro-Industrial Fair ken ti pagpiriyaan kas kalig iti Ferris wheel ken na duma pa nga mabubuya ken foods court wano food court masarakan ti anyaman nga paset masarakan ti amyanan nga paset ti Romano Katoliko nga simbahan. I was invited to attend ti balikbayan at night at December 27 manong. Siyempre kamodyanan na kaudyan na ti adda iti salunan ti duugan nga plaza. Manong, kaaduan na ti adda iti salunan ti duugan nga plaza. Unong duugan nga tablato. Ket balikbayan. Nalaing dagiti singers ka nagtukar iti dayta nga Pasken. Kaaduan na nga patukarin na kantahin ket balse, cha-cha, kanda dunga pa nga kapat-kapat. Hala, dance, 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 dance. Sala-sala na ta. Naminsan nga napatayap ti suratan nga, once there was a love. Manong name. Kaslada na kudtot. Iti kaon nga. Iti da itakanta. No jak mariro manong name kat adan sa Ilocanong inaramid mo kalitakanta. Datay Maria Soledad. Maria Soledad. Once there was a love. Wain man
patayab dahil takanta. No, pa'y kaslasangan na pintas nga salain manong naimi. Ngam ka mo, tamakudkudot ti puso. Malagip ko manong naimi, dahil di tawan nga nakisalipak, pesta man idin. Nga ni Raymond ti gitarista, nga kasla isyak, wano isuna tinangted, iti pangpatibker, nga kasla nagtulagan mi, nga pangabaken na. Hukin manong nemi. Kasla kayat ko ti mapanagsalang aumat ti mga lupkan niya. Di mat garot mabalin nga da kami nga babae ti mapanumalo. Once there was a love. Kasla ko latultuladen ma. Once there was a love. Kasla da sutil ka ng kudot iti puso. When that song will reminds me the renaissance of the past. At kasla nakita tibagik itirabaw day tanga da doogan ng entablado. Ti doogan ng emplado. Entablado. Di panuwen manong nemi apan nagsadip ko iti awag ti kasa. Uwan manong nemi kat day ta pagteng iti na pagtipon iti puso mi kini Raymond. Siyak day di kumakanta, kini sumet day di nang kumpanyar kanya. Nadak ti kas tangalagi, pidi adda nang takdari ti sango. Jak maripar. Nakigtutak, idita. At ni Raymond iti sangok. May I dance with you? Raymond, nagbakasyon ka men? Yeah. Ulitek. May I dance with you? Yeah. Granted. Insong bad ko, kamanong namigat inyawat ko, dakulap ko. Ito nakatanggaya nga dakulap na. Kat nagsala kami manong nami, kat naging narakop kami. Kuyan manong nami, nakirot, tiba naging narakop mi. Kabayatan nga dangdangkayan mi, neta akanta manong. Nasutil sapay jaya, operator kaputa, inulit na kitin. Nga kinanta manong nami yung pinakanta. Raymond, Dani ka, among nga nakabakasyon na, katimay ka. Saan nga nasken? No imayak met, wano nagranata lang. Tinasken ka dadaka. Adak met. Apay ngamin nga pimanaw ka nga sa nga nagpakada. Kinunana. Please, Raymond, I beg on you. Kahit kung ngamin tinawaya, let me free. Let me free, please. Gabo ka di itinayjay nga Simon. Gusto ka di kabunan. Sino ka na kami? Inirutan na ti arakop na kanyak ngim tumtumren di kitiluwak. Sorry for what I've done before, Danica. Sika pa lang ti patpatay ko. Ipatpatay ko, Danica. Agar arubos na gitiluluwak kabayatang nagsasarita kami kini Raymond. Diyak maibturan diriknak. Amom lakuma, Raymond. No kasanong ipatpatag kami. Kuna tinakin ko. Diyak maibkas, gamutin na laos nga managsangsangit ko. I love you so much, Danica. Danica, I love you so much. Sikat tiga po na tapno imayak mo dito Pilipinas. Pang-aasim tagsimpata, simpahin ta tinarakrak akalaysata. Give me one more chance, please. Kat nariknak tinapundong nga panagpakpakaasi ti asawa. When Raymond, awatin ka kapatay patpatay kamet. Amom lakuma. Amom lakuma. Kinunak manong nami kat inaprusan kan pinunas na tiluwa. Nagit agar arubos tiluwak babayin ka nagdakulap na. Inding pil na manong nemi di bibig na. Ba't ikiti bibig na manong nemi di pinangpunas na ka nagiti luluwak
Inusar na dagiti bibig na. Raymond, kat naglantip dagiti bibig mi. Inamalan na nga ninanam dagiti bibig ko. When we were together again. Kat naulit nga binaliwam mi matlaeng manunemi, nagkasar kami kini Raymond. Balbaliw nga nagkasar kami. Dito matlaeng Pilipinas, manunemi tinagkasaran mi. Wan, imbas nga ni imbas ko ba nga ni Simon, manunemi ti balbaliw, no panag, may kaduwa nga panakikasar ko. Ng balbaliw nga binaliw mi tinagkasar ken ni Raymond. Kidam kadlaing ni ayat ako nada. Kasta tinapasamak kalpasan nga nawaswas matlaeng iti kalaysa da Sinaida ken ni Raymond. Nuwang pinawaswas iti kalaysa mi ken ni Raymond sa nagkasarda ken ni Sinaida. Sa matlaeng ni Raymond tinangwaswas ti kasarda ken ni Sinaida tapno na matlakas taket maulit nang ikasar na. Siyempre dito'y Pilipinas nagkasaran mi. Nagbakasyonan mi. Nagbakasyon ti Sibubukel nga papilya kastamat ti partido ni Raymond. When? Napaadal mi ni Ray ket nagbaling nga nga doktor. Alis tuwanong na nga naglabas ti panawen. Di Makel ni Ray nagadal aging nga nagbaling nga doktor. May isang nga cardiologist, specialista na ti heart disease. Ket we happy ever. Manong nemi, no may panggamat kini Simon, awanin ti damag ko keng kuana, kalpasan nga iti maamuan na nga nagkalaysa kami nga balbaliw kini Raymond, saan nga nagpagpakita. Kat naman pa talaga nga saan kami nga madaan di putput no nga anak kini Raymond still naragsak kami. May isang nga doktor ni Ray nga adopted son mi. Idi agkasar, adan manukang mi. Ket no awam man anak mi manong. Inikan na kami ti ado nga po mi ni Ray nga anak. Naiso na, bilang mi nga anak ka na po ko. Naragsak kami manong na mi. Karete na palabas ng piyesta sa Nicolas, nagbakasyon kami. Ket kalpasan ti piyesta, nagsubli kami matlaeng dito'y Hawaii. Dito'y matlaeng Waipahu manong. Ket kang kanayan mingi, dingding ko buy-buyain dati nga programa, lagip tinapalabas, ket day tamat tinakaawisan mi, tap nilikasta ket ikurit mi. Dato'y true to life, ket magbalimet nga, Mati, hanggang lagip tinapalabas, sorry. Ngati fanpage nga tirma nung nemi, ket kang kanain mi mangmangig dito'y babae niti Nemers Studio ba, no? Makaturog kan sama ten Mr. Nemi Ruiz. Kanagyaman ang launa ti anus mo nga nang ibasa ket sapi kuma, dadamat na batik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kanagiti padak nga nagdengag ka nagbuya lang. Nagdengag pa ya. Siyempre, no makangig ka, maagdengag ka. No makakita ka, agbuya ka. More power to your program and family circle. God bless you always. Tuyagyaman nga pagayan mo, Danica, iti San Nicolas, Ilocos Norte, ngagdamay ta ngagdanaed, dito'y Waipahu, Hawaii. Iti pa surat ken panangurnos ni Saldi Codal, iti Barangay 8, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Dadangarot papagayam ng kanangikan, babae ti parang surat ni Saldi Codal, asat, kat ti pagkasalitaan ni pagayam ti Danica nga napuluan, tuukan ng tablado. Kada kita nagbuya, salamat po kada kayo. Thank you very much kada kayo. Mabuhay tayong lahat. Nagbiyag ti Nemers Studio. Gapo kada kayo nga viewers, sponsors, likers, and sharers. Thank you very much.